لیکن تم نہیں جانتے، اور ہم کسی قدر خوف اور بھوک اور مال اور جانے اور میوے کے نقصان سے تمہارے آزمائش کریں گے، تو صبر کرنے والوں کو خدا پاک کی خوشنودی کی بشارت دے دو۔ اے ایمان وارو صبر کرو، اے نماز سا مدد وٹھو، شو تا اللہ تعالیٰ صابرن سان گڈ آہے۔ جیکی اللہ تعالیٰ جے رستے میں کسن تن کے مول نہ چو، بلک اوے جیر آہن پر ابھی نتھا جانو۔ اواں کے پوئی بکھ اے مال اے جندن اے میون جے گھٹتائی ماں کہیں شے ساں ضرور پرکھیندہ سوں۔ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انن صابرن کے خوشخبری دے، وما علینا الا البلاغ۔ نعت خان صاحب سے گزارش ہے سندھی میں نعت شریف پیش کر۔ صلی علی حبیبنا، صلی علی محمد۔ کائنات سموری جو سینگار محمد، کائنات سموری جو سینگار محمد، جے کے بن نبی آہن سردار محمد، جے کے بن نبی آہن سردار محمد، بے عیب بنایو رب پاک محمد کے، بے عیب بنایو رب پاک محمد کے، ہر حسن حقیقت سان ٹمٹار محمد، ہر حسن حقیقت سان ٹمٹار محمد، جے کے بن نبی آہن سردار محمد، قیامت میں سنے عربی کوثر بھی پیاریندو، قیامت میں سنے عربی کوثر بھی پیاریندو، ہن ساری امت جو آدھار محمد، ہن ساری امت جو آدھار محمد، جے کے بن نبی آہن سردار محمد، قد جا پڑی دس تو قرآن تو فرمائے، قد جا پڑی دس تو قرآن تو فرمائے، آیا ہے نور بنیو حق جو چمکار محمد، آہے نور بنیو حق جو چمکار محمد، جے کے بن نبی آہن سردار محمد، کائنات سموری جو سینگار محمد، کائنات سموری جو سینگار محمد۔ جی شیلا رضا صاحبہ۔ صاحبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج 2 محرم ہے، نواسہ رسول حضرت امام حسین علیہ السلام، ان کا خاندان اور اصحاب نے جو دین اسلام کی خاطر شہادت دی، ان سب کی درجات کی بلندی کے لیے سورہ فاتحہ کی درخواست۔ جی شمیم ممتاز صاحبہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ میڈم ڈپٹی اسپیکر صاحبہ۔
कारी साहब से दुआ की गुजारिश है। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, मीर मुर्तज़ा भुट्टो, मीर शाहनवाज भुट्टो, मेरी बहन शहीद रानी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, उसके साथ मादरे जमहूरियत बेगम नुसरत भुट्टो साहिबा, अल्लाह ताला क़यामत के दिन अपने क़ुर्ब में जगह दे। उसके साथ साथ मैडम डिप्टी स्पीकर साहिबा SSP साजिद सद्दोज़ई साहब की वालदा की कल डेथ हुई है, उनके लिए दुआए मग़फ़िरत। हमारे ह्यूमन राइट्स के अलमबरदार सहाफ़ी, प्रेस क्लब के बहुत दानिश्वर करता धरता, जिनके साथ मैंने बहुत सारा काम किया, अख्तर बलोच साहब, कल वो भी इस दारे फ़ानी से कूच कर गए। खुसूसी दुआ की गुजारिश है कि उनकी मग़फ़िरत की दुआ की जाए और अल्लाह ताला हम सबको तौफ़ीक़ दे कि हम इंसानों की, इंसानियत की तमाम मज़ाहिब से हट के, ज़बानों से हट के हम इंसानियत की खिदमत कर सकें। क्योंकि जवाब मुझे रोज़े, नमाज, ज़कात का तो देना है, लेकिन उसके साथ मुझे इंसानियत का भी जवाब देना है कि मैंने इंसानियत के लिए क्या किया। उसके साथ मैडम डिप्टी स्पीकर, बलूचिस्तान, पंजाब और पूरे पाकिस्तान में जिस तरह बारिशों ने तबाही मचाई है और सैलाब की सूरत हाल है, जिसमें जानी और माली नुकसान हुआ है, उन सब के लिए भी जो लोग जान से गए उनकी मग़फ़िरत की दुआ, जो ज़ख्मी हैं, जिनका माली नुकसान है, अल्लाह ताला उनको सब्र की भी तौफ़ीक़ दे और उनके लोगों को भी तौफ़ीक़ दे कि जिस तरह हुकूमत सिंध अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी कर रही है, इस तरह बाकी हुकूमतें भी अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करें। पाकिस्तान की सलामती बका, मेरे सूबे मेहरान धरती की सलामती और बका, इसमें तमाम रहने वालों को अल्लाह अपनी तमाम आसमानी आफात से महफूज रखे, आमीन। जी अदीबा साहिबा। जी शुक्रिया मैडम। मैडम, हमारे अपोजिशन लीडर हलीम भाई का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया है, उनके लिए ख़ास तौर से दुआ की जाए, उनकी सेहत के लिए। शुक्रिया। जी खुरम शेख जमान साहब। शुक्रिया मैडम स्पीकर। सबसे पहले हमारे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, उनके लिए दुआ की गुजारिश है, उनको दुआ में ज़रूर याद रखें। कंवर नवीद साहब हमारे कोलीग MQM के मेंबर, उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, उनके लिए भी दुआ की गुजारिश है। उसके साथ साथ पिछले दिनों, इनफैक्ट परसों की बात है, 4 अफराद जो हैं वो हॉक्सबे पे डूब के जो हैं वो इंतकाल कर गए हैं। मोहतरमा फरमा रही थी कि सिंध हुकूमत बड़ी मेहनत कर रही है, काम कर रही है, अगर वहाँ पे आपके लाइफ गार्ड्स मौजूद होते तो मेरे ख्याल से ये 4 लोग जो हैं डूब के मरते नहीं। उसके साथ साथ 2 लाशें जो हैं पिछले कोई 4-5 दिन से सखर बिराश पे तैर रही हैं। अभी तक सिंध हुकूमत बड़ा ज़बरदस्त काम कर रही है, लेकिन लाशों को अभी तक रिट्रीव नहीं कर सकी हैं। जो इंतकाल कर गए उनके लिए भी दुआएं। सिंध हुकूमत की नालायकी की वजह से पिछले बारिशों में 80 अफराद जो हैं अंदाज़न सूबे सिंध में इन बारिशों के दौरान जो इंतकाल कर गए, जिसमें बेशतर लोग वो थे जो अर्बन फ्लडिंग थी या वो जो हैं गटर नालों में गिर गए क्योंकि दीवारें एतराफ़ में खड़ी नहीं थी। सिंध हुकूमत बड़ी मेहनत कर रही है, बहुत अच्छा काम कर रही है, उनके लिए भी दुआएं करें, इनको याद दिलाता जा रहा हूँ साथ साथ। और उसके साथ साथ डेफिनेटली हमारे अफवाज पाकिस्तान के जवान जो सरहदों में हमारी हिफाजत कर रहे हैं, जिनके इंतकाल हो गए दहशत गर्दी के वाक़यात में पिछले दिनों में, उनके लिए भी ख़ास दुआ की गुजारिश है। गजाला साहिबा। शुक्रिया मैडम। हमारे MPA से सरफराज अली शाह की बहन इंतकाल कर गए, उनके लिए दुआ मग़फ़िरत। हालिया बारिशों में जो जानी और माली नुकसानात हुए, और ख़ास तौर पर मैडम ये हमने देखा कि गिलगित बल्तिस्तान और KPK से दरिया सिंध में जो सैलाब आया हुआ, वो लाशें और वो आई हुई, उनके मग़फ़िरत के लिए भी दुआ। जी सादिया साहिबा। प्लीज़ मैडम स्पीकर, मैं दुआ कराना चाहूँगी ख़ास तौर पे जो बलूचिस्तान में इस वक्त आफत ज़दा सूबा है। फेडरल गवर्नमेंट को चाहिए फ़ौरी तौर पे उसको आफत ज़दा करार दे, वहाँ जो जानी माली नुकसान हुआ है, KPK में जो जानी माली नुकसान हुआ है। और दूसरी बात, मेरे फाजिल मेंबर गुमशुदा हैं, इनका पूरा हल्का डूबा हुआ है, DHA की हर गली में पानी खड़ा हुआ है, ये और इनके दूसरे साहिबान सदर मुमलिकत वो गायब हैं, प्लीज़ इनको वहाँ भिजवा दें, पूरा डिफेंस पानी से भरा हुआ है। जी जुल्फ़िकार शाह साहब। मैडम डिप्टी स्पीकर साहिबा, मुझे तक जो हाजी आफ्ताब अहमद दल पंहिंजो कल लाॾाणो करे विया आहिनि, बेसिकली तालुक़ हुननि जो नगर पार्कर खां आहे। हाजी आगे ने दल जो भाइटो हो, सो आऊं हिन ऐवान खां पंहिंजे मौलवी साहब खां गुज़ारिश कंदुसि त हुन लाइ ख़ुसूसी दुआ कई वञे, महिरबानी। जी कासिम सुमरो साहब। थैंक यू मैम। आऊं भी असांजो
आफ्ताब दल साहब हाजी आगे ने जो भाईटो और असांजे करीम ने दल साहब जो भा वफ़ात करे विया कल, सो उनकी दर्जाती बुलंदी लाभ दुआ। थैंक यू। मुकेश साहब आप दुआ करवाना चाहते हैं? जी कारी साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. دعاء الفاتحة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یا الہ العالمین یا رب العالمین جے کے تبا موت یا شہادت جے موت یا عزت ما منبرن جن جے لاچے اللہ شہید شہداء اسلام شہید کربلا اللہ خصوصی قائد اعظم محمد علی جناح اساں جی سندھ جی سوہ محترمہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو این جے کے بھی شہید تھیان شہداء اسلام تھیان اللہ کربلا جے زیر زمین تھے یا بے حمد اللہ سمورن جی بخشش فرما اللہ سمورن جی مغفرت فرما اللہ سمورن کے جنت الفردوس نصیب فرما اللہ سمورن کے تاجدار ختم نبوت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جی شفاعت کبرا نصیب کرے جنت میں اعلیٰ درجہ نصیب فرما اللہ پرن کے صبر جمیل سے مالا مال فرما اللہ روڈ گھرن یا اسپتالن کی بیماریاں زخمی تھی پیان یا برسات میں بیمار تھی پیان فرما اللہ ملک پاکستان جے عوام جی حفاظت فرما اللہ محرم الحرام جو مہینو علی رہوا عزت وارو مہینو علی رہوا اللہ آسان کے محرم الحرام جی مہینے جی عزت کرنا جی توفیق نصیب فرما اللہ جے کہنا مقدس ایوان میں عزت میں بیٹھا تھی اللہ سمورن جی بھی حفاظت فرما اللہ سمورن جی حال عظمت رحم کرم نوازی فرما اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم واتب علینا انکا انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ وبارک وسلم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. جی ناؤ کوشچن اینڈ آنسر. واک آؤٹ کرنا ہے کیا آپ نے؟ میں کوشچن آنسر کال کر چکی ہوں, اس کے بعد بات کر لیجئے گا. بتا دیجئے گا مجھے. میں آپ کو اجازت نہیں دے رہی ہوں. میں جب بھی آپ کو اجازت دیتی ہوں آپ یہاں پر ڈائس کے یہاں پر آ کے کھڑے ہو کے آپ واک آؤٹ کر جاتے ہیں. بولیں. میڈم گزارش آپ سے یہ ہے کہ رول نمبر 5 یہ کہتا ہے کہ اگر کورم پورا نہ ہو تو جب تک پورا نہ ہو جائے بیلز بجائیں گے. آپ گنتی کر لیجئے. میں نے 2 دفعہ کاؤنٹ کیا, اس وقت کورم ہاؤس کا پورا نہیں ہے. آپ چیک کروا لیجئے پلیز. شکریہ. آپ کو میں کافی دفعہ میں آپ کو یاد دہانی کرا چکی ہوں کہ آپ لوگ اپنی میوچل انڈرسٹینڈنگ سے میٹنگ میں جب کوشچن آنسر آور میں کورم آپ لوگ پوائنٹ آؤٹ نہیں کریں گے.
یہ ہم لوگوں کی ایک ہاؤس میں یہ ایک کس کے انڈرسٹینڈنگ دوران- رہی ہے. کس کے دوران میوچل انڈرسٹینڈنگ ہوئی یہ ہے؟ میرے mutual ساتھ تو اس طرح کی کوئی بات نہیں ہوئی ہے. یہ mutual understanding ہو چکی ہے. میں تو آپ سے رول کی آپ بات کر question رہا ہوں. answer کے بعد رول یہ کہنا ہے ہم کہ آپ کا اور آپ quorum پورا بناتے ہیں ہونا نا. چاہیے. آپ کا quorum پورا نہیں ہے, آپ کی مرضی آپ چلاتی رہیں. Rules مجھے ہم کیا اور فرق آپ پڑتا بناتے ہے؟ ہیں. میں تو آپ کو خالی بتا رہا ہوں رولز آپ نے نہیں پڑھے تو آپ مرضی آپ جی کی. کوشچن آنسر. کوشچن نمبر 7197 کنور نوید جمیل صاحب موجود نہیں ہے. کوشچن نمبر 7525 غزالہ سیال صاحبہ. شکریہ میڈم. اس میں منسٹر صاحب نے جواب میں کہا ہے کہ یہ جو ہے پریجوڈائز. ہاں 79 7525 7525 کوشچن نمبر 7525. Answer may be taken as read. جی تھینک یو میڈم. मुंहिंजो सवाल आहे मिनिस्टर साहब खां. त मां हिन कारूंझर ऐं नगर पार्कर में जेके पहाड़ी ऐं ग्रेनाइट वग़ैरह उन जे हवाले सां सवाल पुछियो आहे, पर इन्हनि में मिनिस्टर साहब जवाबु ॾिनो आहे त हे जेके खाणनि जा खोटराई उहा बंदि आहे ऐं हे मुक़दमे मतिलबु प्रेजुडाइस आहे. इन करे मां सम्झां थी त उन सभु कुझु बंदि लॻो पियो आहे. सवाल हिन सां कोई थिए बि नथो. जी ॿियो को डिटेल पुछनि त मां ॿुधायां, बाक़ी जवाब त डिपार्टमेंट ॾेई छॾियो आहे. ऐं कारूंझर ते माइनिंग बंदि पई आहे छाकाणि जो हुन ते लोकल रेजिडेंट्स एतिराज़ कया हुया ऐं हुन खां पोइ माइंस डिपार्टमेंट हिकिड़ी कमेटी ठाही जेका हुन ते पूरी इन्वेस्टिगेशन ऐं इंक्वायरी कई. असांजो सेक्रेटरी माइंस वियो ऐं उहे सभु ॾिसी आयो आहे. हाणे उहा असांजी नेक्स्ट मीटिंग कॉल थींदी त उन में फाइनलाइज़ करे असां कैबिनेट खे उहा शइ अप्रूवल लाइ मोकिलींदासीं. बाक़ी हिन वक़्तु ग्रेनाइट जी माइनिंग बंदि आहे नगर पार्कर में. जी सेकंड सप्लीमेंट्री. नो सप्लीमेंट्री मैडम. ओके जी खुरमशेर जमा साहब. मैडम मिनिस्टर साहब फरमा रहे हैं अपने जवाब में कि 2019 में जो है बीच में इनफैक्ट पहले 2000 में बंद कर दिया गया था काम, क्योंकि उन्होंने इनफैक्ट उनको लाइसेंस मिला था, लीज मिली थी, फिर भी उन्होंने काम नहीं किया. और उसके बाद 2019 के अंदर भी काम को बंद कर दिया गया था FWO की जानिब से. मैं पूछना चाह रहा हूँ कि बेसिकली इन जो एरियाज़ हैं सारे, यहाँ पे वैसे तो इतना कोई कारोबार है नहीं, तो आप नहीं बेहतर समझते हैं कि किसी तरीके से इसे शुरू कराया जाए, प्रायोरिटी बेसिस पे कराया जाए, वहाँ पे लोगों को उस इलाके में जो है रोज़गार मिलेगा, और उसके साथ साथ आप इसको एक बड़ी तादाद के अंदर इसको एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, फॉरेन करेंसी जो है मुल्क के अंदर आ सकती है. इसमें कोई आपके ऐसे प्लान्स हैं जिसमें इसको बिज़नेस को प्रमोट किया जाए और एरिया के जो रेजिडेंट्स हैं उनके रोज़गार के लिए इस पर काम किया जाए? क्योंकि इतने सालों से इसका बंद रहना, तो ये मैं समझता हूँ कि ये मिनिस्ट्री का फेलियर है. जी मैडम, ये खुरम साहब ने बहुत अच्छा सवाल किया है और डिपार्टमेंट की भी यही कोशिश होती है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा माइनिंग लीजेस ग्रांट करें और लोगों को जो लोकल रेजिडेंट्स हैं उनको फ़ायदा मिले. अब यहाँ पे पर्टिकुलरली जो ग्रेनाइट का मामला है, ये हमने मेंशन किया है कि 1990 और 2000 में ये माइनिंग की लीजेस ग्रांट हुई थी और उसमें उसके बाद थर पार्कर के जो लोकल रेजिडेंट्स हैं, जो लोकल लोग हैं वहाँ पे एक बहुत बड़ा कारूंझर माउंटेन फील्ड है जिसके नीचे हमारा पिंक और ब्लैक ग्रेनाइट मौजूद है. अब वहाँ के लोकल लोगों ने बड़े पैमाने पे एहतजाज किया. उन्होंने कहा कि जी ये हमारे नगर पार्कर का ये कारूंझर जो माउंटेन है ये हमारे इलाके की खूबसूरती है, उसके साथ साथ यहाँ पे फॉरेस्ट है वो इससे इफ़ेक्ट होता है और उसके साथ वहाँ पे वाइल्ड लाइफ है वो इफ़ेक्ट होती है. तो उस पे चीफ मिनिस्टर साहब ने एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की थी जिसमें सरदार शाह साहब हैं, नासिर शाह साहब हैं, बंगुल खान महर साहब हैं, कासिम सुमरो साहब हैं और मैं हूँ उसमें. तो उस कमेटी ने इसको रिव्यू किया. उसके रिव्यू करने के बाद हमने अपने एक सेक्रेटरीज़ की कमेटी कंस्टिट्यूट की जिसमें सेक्रेटरी माइंस हैं, सेक्रेटरी वाइल्ड लाइफ थे, सेक्रेटरी फॉरेस्ट थे. उनको हमने टास्क दिया कि वो जाके थर पार्कर में ये विज़िट भी करें और लोगों के ग्रीवेंसेस एक ओपन कचहरी करके सुने. तो उसमें भी हमारी एक पेशरफ्त हुई है और वहाँ के लोगों से पर्टिकुलरली जाके सेक्रेटरी हमारे उस वक्त जुल्फ़कार शाह साहब थे, वो उन्होंने मीटिंग की, मिले
اور ان کے گریونسز جو تھے وہ سنے, اور یہی وجہ تھی کہ لوگوں کو کارونجھر ماؤنٹین کا بہت بڑا کنسرن تھا کہ اس کو نہ بلاسٹ کیا جائے, نہ وہاں پہ کوئی کام کیا جائے. اس کے علاوہ جو ایریا کنسرنڈ ہے جہاں پہ ہمارا گرینائٹ موجود ہے, کیونکہ وہ بڑے لارجر اسکیل پہ ہے, اور اس ایریا کو پروٹیکٹڈ ایریا کر کے اس پہ مائننگ کی بندش کی جائے. تو لوگ اس میں کورٹس میں بھی گئے, مائنز ڈپارٹمنٹ نے بھی فوراً ایکشن لیا. تو اس وقت اس ایریا کارونجھر کا ایریا ننگر پارکر شہر میں ہے, تو اس ایریا کو ہم نے اس وقت سیکیور کرنے کے لیے وہاں پہ مائننگ بند کی بھی ہے, اور کورٹس نے بھی وہاں پہ آرڈر دیے ہوئے ہیں. کورٹس کی بھی کاپیاں میرے پاس پڑی ہیں, فاضل ممبر کو چاہیے تو میں ان کو پرووائڈ کر دوں گا. تو اس وجہ سے کارونجھر میں یہ کام بند ہے. لیکن ان کی بات بالکل صحیح ہے کہ ہمارے پاس بہت فائن کوالٹی کا پنک اور بلیک گرینائٹ ہے جس کو ہمیں ایکسٹریکٹ کرنے کی ضرورت ہے. تو اس پہ کام جاری ہے. جیسے یہ معاملات سیٹل ہوں گے تو ہم جو پرانی لیزیں ہیں, ایف ڈبلیو کو ملی ہوئی ہے کوہی نور کی سبلٹ ہوئی لیز, اور اس کے علاوہ ہم دوسری بھی ریلیزز کریں گے جس سے لوکل ایریا کو تھر کو فائدہ ملے گا. جس طرح تھر کول کا فائدہ لوکل ایریا کو مل رہا ہے, اسی طرح گرینائٹ کا فائدہ بھی وہاں کے لوکل لوگوں کو پہلے پریورٹی ہوگی, اس کے بعد آؤٹ سائڈرز کو بھی وہاں مائننگ ہوگی. اس وقت مائننگ اس وجہ سے بند ہے کہ لوکل لوگوں کا کنسرن تھا. تھینک یو. جی ڈاکٹر سیما ضیاء. جی تھینک یو میڈم. میڈم گرینائٹ تو بہت آج کل ویلیوبل ہے اور یہ سٹون ایکسپورٹ بھی ہوتا ہے, اور آج کل کنسٹرکشن میں اس کا کافی اس کی طرف رجحان ہے. تو مجھے یہ بتائیں کوئی اسٹڈی ہوئی ہے جس پہ ایکچولی وہ دیکھا گیا ہے کہ وہاں پہ اگر گرینائٹ ایکسٹریکٹ کرتے ہیں تو اس سے وائلڈ لائف یا جو لوکل جو ہے ایریا ہے افیکٹ ہوتا ہے, کیونکہ اس طرح کے تو جو ٹریشرز ہوتے ہیں ان کے اوپر جلدی کام کرنا چاہیے, اور اس کے علاوہ بھی اس علاقے میں یا کہیں اور سے بھی گرینائٹ ایکسٹریکٹ ہوتا ہے, وہ کس نوعیت کا ہے, جیسے یہ پنک اور بلیک ہے. تو ایک تو کوئی اسٹڈی ہوئی ہے کہ ایریا ریہیبلیٹیٹ کر سکتے ہیں یا اس سے وائلڈ لائف افیکٹ ہوتی ہے. دوسرا اگر اور کوئی گرینائٹ ہے ہمارے سندھ میں تو ذرا اس کے اوپر بھی ہمیں بتائیں. جی میڈم, اس پہ بالکل ہمارے مائنز ڈپارٹمنٹ نے اسٹڈی کروائی تھی, اور ایک پرائیویٹ کمپنی تھی جس نے آ کے اسٹڈی کی تھی. اس نے اسٹڈی میں ہمیں جو انفارمیشن ملی ہے, ہمارا تھر پارکر میں کارونجھر کے ایریا میں 20 بلین ٹن ریزرو ہے گرینائٹ کا, جس میں پنک گرینائٹ اور بلیک گرینائٹ دونوں شامل ہیں. اور اس میں جو ایریا مائنیبل ہے وہ 1.5 لاکھ ایکڑ ایریا ہے جس پہ ہم مائننگ کر سکتے ہیں, اور اس میں 50,000 ایکڑ جو ہے وہ اس پروٹیکٹڈ ایریا میں آتا ہے جس میں فارسٹ بھی ہے, وائلڈ لائف بھی ہے, پرانی ہماری آرکیولوجیکل سائٹس ہیں جہاں پہ پرانے مندر بنے ہوئے ہیں. اس ایریا کو لوگوں نے جب پروٹیسٹ کیا تو ہم نے اس ایریا کو روکا ہے. اب جو ہماری رپورٹ تیار ہوئی ہے اس میں ہم نے 1.5 لاکھ ایکڑ جو ہے دیٹ از مائنیبل, مائن کرنے کا ایریا وہ دیا گیا ہے کہ وہاں پہ مائننگ ہو سکتی ہے. تو دیٹ از آر ٹوٹل ریزرو. میں 20 بلین ٹن ریزرو ہمارا ننگر پارکر میں اس وقت انڈر دا سرفیس موجود ہے. اس کے علاوہ انہوں نے پوچھا سندھ میں, اس کے علاوہ کہیں بھی نہیں ہے گرینائٹ. گرینائٹ از اونلی اویلیبل ان ننگر پارکر ان کارونجھر ماؤنٹین رینج. اوکے. ناؤ کوشچن نمبر 7638 نصرت سیر عباسی صاحبہ یہاں نہیں موجود. ناؤ کوشچن نمبر 7639 نصرت سیر عباسی صاحبہ یہاں نہیں ہے. کوشچن نمبر 7896 عارف مصطفیٰ جتوئی صاحب. Madam Deputy Speaker, 7896 question number. Madam, answer be taken as read. It may. Madam Deputy Speaker, میں نے یہ سوال پوچھا تھا کہ مائنز اینڈ منرلز ڈپارٹمنٹ کا سالانہ ریونیو کیا ہے, مانا کتنا ٹیکس وصول کرتے ہیں. انہوں نے یہ بتایا کہ تقریباً 8.5 پونے ارب روپے ریونیو کلیکٹ کیا تھا 21 جنوری میں 22 میں سوری. سر منسٹر صاحب یہ بتائیں گے یہ جو ٹیکس ہے یہ کون سے منرلز پہ اوپر یہ ٹیکس وصول کرتے ہیں؟ جی فاضل ممبر صاحب نے اچھا سوال پوچھا ہے. یہ انہوں نے ہم سے مانگا تھا ریونیو کتنا کلیکٹ ہوتا ہے منرل ڈپارٹمنٹ کا, تو ہم نے مینشن کیا ہے 2021-22 میں ٹوٹل 854.6
मिलियन टोटल हमारा रेवेन्यू जनरेट हुआ। उसमें हमारी जो सीमेंट फैक्ट्रीज हैं उसकी मद में उधर से हमें मिलती हैं रॉयल्टी और माइनिंग कंसेशंस, और उसके अलावा जो हमारे रॉयल्टी ऑक्शंस होते हैं डिफरेंट एरियाज़ में जहाँ पे हमारे रॉयल्टीज़ के ऑक्शन है, उसमें जामशोरो है, ठट्ठा है, खैरपुर है, कंबर शहदाद कोट है, सखर है, कराची है, उसकी मद में हमें ये रेवेन्यू जनरेट होता है जो कि सरकारी ख़जाने में जमा होके और फिर वो उसको यूज़ किया जाता है। तो उसमें सीमेंट की मद में हमें 2021 और 22 में 418.17 मिलियन और रॉयल्टी सरफेस मिनरल्स की मद में 401.05 मिलियन में जनरेट हुआ। उसके अलावा एनुअल रेंट है हमारा 169 मिलियन और एप्लीकेशन फ़ी और डिमार्केशन फ़ी होती है वो 185 मिलियन। तो ये सब मिला के साल 2021 और 22 में 854.6 मिलियन हमें रेवेन्यू जनरेट हुआ हमारा माइंस डिपार्टमेंट में। जी मैडम सेकंड सप्लीमेंट्री। जी मिनिस्टर साहब ये बताएंगे कि ये जो टैक्स है माइंस एंड मिनरल्स के ऊपर, ये मसलन कि फी ट्रक के हिसाब से है, फी टन के हिसाब से है, या कोई ये परसेंटेज के हिसाब से वैल्यू पे? ये वैल्यू के हिसाब से होता है। जो मिनरल वहाँ से एक्सट्रैक्ट होता है और वहाँ से जब निकाला जाता है तो उसकी वैल्यू को भी देखा जाता है और उसको वे भी किया जाता है। जो टन्स निकलते हैं उस हिसाब से फिर माइंस डिपार्टमेंट के वहाँ पे लोग मौजूद होते हैं और वो उसको कैलकुलेट करके फिर उसका ओवरऑल वैल्यू लगा के और उस पर वो टैक्स लगाते हैं। मेरा तीसरा ज़मीनी सवाल ये है कि मिनिस्टर साहब ने कहा था कि कोई सीमेंट फैक्ट्री से भी कोई टैक्स वसूल करते हैं, तो ये जो सीमेंट फैक्ट्रियों से ये टैक्स जो उनको मिलता है ये कैलकुलेट कैसे करते हैं? क्योंकि सीमेंट फैक्ट्रियों के जो रॉ मटेरियल हैं वो सीमेंट फैक्ट्री के कॉम्पाउंड के अंदर ही होते हैं तकरीबन, तो फिर ये सीमेंट फैक्ट्रियों के ऊपर जो टैक्स लग रहा है वो कैसे कैलकुलेट होता है? सीमेंट फैक्ट्रीज में मैडम इस तरह होता है कि सीमेंट फैक्ट्रीज के पास मटेरियल नहीं होता है। दे टेक द मटेरियल फ्रॉम द माइनिंग एरियाज, जो उनको एलोकेट एरियाज, तो वहाँ से जो माल जो लेते हैं मिनरल्स फॉर द यूज़ ऑफ मेकिंग ऑफ सीमेंट, उसको हम कैलकुलेट करते हैं और हमारे इंस्पेक्टरेट ऑफ माइंस के जो ऑफिसर्स होते हैं, मेरे ख्याल से आई एम सेइंग राइट, वो जाके वहाँ पे विजिट करते हैं और उनकी और सीमेंट फैक्ट्रीज वालों की कैलकुलेशन मिला के फिर उस पर हम लोग अपना वो टैक्स लेवी करते हैं। आपके 3 सवाल हो गए जी। नाउ सारे क्वेश्चंस हो गए। बहुत अच्छे डिटेल में जवाब दिए मिनिस्टर साहब ने। क्वेश्चन आवर इज ओवर। नाउ कॉल अटेंशन नोटिसेस। Call attention notice number 28 of 2022, given notice by Ghazala Syal Saiba. Thank you, Madam. Will the Honorable Minister for Transport and Mass Transit एक सेकेंड मैडम एक रिक्वेस्ट थी जी। जो क्वेश्चन अनआंसर्ड हुए हैं वो मैं हाउस वो मैं कॉल कर चुकी हूँ, तो उसकी वो नहीं होंगी। ओके जी। Thank you again. Will the Honorable Minister for Transport and Mass Transit, Sindh, may please to give answer that what steps are being taken by the department for removal of illegal stops of buses, rickshaws, trucks from Sorabgod, which cause traffic problem. माइक खोल दें इनका। Minister साहब, Transport. Madam, Parliamentary Secretary for Law and Parliamentary Affairs will answer. Okay. मेरा सवाल के सोराबगोट जैसे हम लियारी एक्सप्रेस वे सक्खर की तरफ जब जाते हैं, खैरपुर या सक्खर की तरफ, तो लियारी एक्सप्रेस वे से जब हम नीचे उतरते हैं तो एक्सप्रेस वे का मतलब ये होता है तेज़ रफ्तारी से गाड़ी वहाँ पहुँचे, लेकिन जब नीचे उतरते हैं सोराबगोट पर तो वहाँ पर रिक्शा और बसेस और ट्रक और ये इतना स्टक होता है और सामने वो जो फ्रूट के और सब्जी के जो ठेले होते हैं वो भी खड़े होते हैं, लेकिन बहुत आधा घंटा वहाँ लग जाता है रुकते हुए वहाँ अपने आगे, क्योंकि मेट्रो मोटरवे है, वो मोटरवे जो है काफ़ी दूर है, तो वहाँ पर इलीगल जो मैं ये कहूँगी अपने मिनिस्टर को या पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी को कि ऐसा आप स्ट्रक्चर बनाएं कि वो जो गाड़ियाँ जब नीचे उतरती हैं लियारी एक्सप्रेस वे से
تو وہاں پر بہت زیادہ اسپیس ہے. وہ جو ہمارے وہاں پر شاید بس اسٹینڈ بھی نہیں ہے اور ٹرک اسٹینڈ بھی نہیں ہے اور منڈی بھی وہاں پر ہے, سبزی منڈی بھی وہاں پر ہے. اس وجہ سے سارا بلاک ہو جاتا ہے, جو ٹریفک ہے وہ آدھا گھنٹہ وہاں بلاک ہو جاتی ہے. ایسا کوئی آپ نے لاہ عمل تیار کیا ہے کہ وہ بسیں جو موٹر وے کی طرف جو جاتی ہیں, جس طرح لاہور میں ہے, ملتان میں ہے, پشاور میں ہے, بہت اچھا ان کا سسٹم بنایا ہوا ہے. تو میں ان سے یہ پوچھوں گی کہ اس طرح کا کوئی آپ نے پروجیکٹ یا ایسا کوئی کام کیا ہے کہ یہ جو گاڑیاں رک جاتی ہیں یا ٹریفک بند ہو جاتی ہے اس کے لیے کوئی ایسا لاہ عمل تیار کیا ہے؟ جی. Thank you, Madam Speaker. Madam Speaker, it's a very important question that was being asked. Call attention that the member has asked. This pertains to the area of Sharabgot, جو کہ انہوں نے پوچھا تھا مجھ سے. اس میں میڈم اسپیکر میں بتانا چاہوں گا کہ بالکل there has been the department has taken this as a priority and there are FIRs جو وائلیشنز کرتے ہیں ان کے, وہ ان کی ڈیٹیلز ہیں میرے پاس, میں ممبر کو پرووائڈ کر دوں گا. آرڈر ان دی ہاؤس پلیز. وہیکلز ہیں جن پہ فائنز امپوزڈ ہوئی ہیں, جو چالانز لگے ہیں, وہ سارے ڈیٹیلز میں ان کو دے دوں گا. باقی بھی ریسٹ ایشور دا ڈپارٹمنٹ ہیز آلسو اسپوکن ہیز آلسو ریٹن ٹو دا امپلیمنٹنگ ایجنسیز کہ آپ جتنے بھی یہ ایشوز ہیں ان کو بھی لکھے گئے ہیں کہ آپ ان کے اوپر اسٹرکٹ ایکشنز لیں. تھینک یو میم. Now call attention notice number 30 of 2022 given notice by Mr. Saeed Ahmed. He is not here. Now call attention notice number 31 of 2022 given notice by Mr. Mohammad Shabir. He is not here. Call attention notice number 29 of 2022 given notice by Mr. Ali Khurshidi Saab. موجود نہیں ہے. Call attention notice number 32 of 2022 given notice by Rabia Khatun Saiba. نہیں ہے موجود. Okay. Leave application of the member. No, madam, there is no any leave application. Privilege motion number 4 of 2022 given notice by Mr. Shahnawaz Jadoon. یہاں موجود نہیں ہے. Okay. Adjournment motion number 6 of 2022 given notice by Ms. Farad Simi Saiba. تھینک یو میڈم اسپیکر صاحبہ. میرے خیال میں آج انرجی منسٹر یہاں پہ موجود نہیں ہیں. اگر اس کو ڈیفر کر دیں پھر ہم اس کو ٹیک اپ کریں گے جب وہ موجود ہوں گے. جی, منسٹر فار پارلیمانی افیئرس. ٹھیک ہے میڈم, ایز دا ممبرز. اوکے, اٹ از ڈیفرڈ. Now, presentation and consideration of the report of Standing Committee on Revenue, Land Utilization, Relief and Rehabilitation on Government Bill number 9 of 2019, the Land Acquisition Sindh Amendment Bill 2019. Yes, Chairman, Mr. Chairman, may please present the report. Zulfikar Shah Saab. Madam, I rise to present the report of the Standing Committee of the Revenue, Land Utilization and Relief and Rehabilitation Government Bill number 9 of 2019, Land Acquisition Sindh Amendment Bill 2019. The report is presented. Now, consideration of the report of Standing Committee on Revenue, Land Utilization, Relief and Rehabilitation on Government Bill number 9 of 2019, the Land Acquisition Sindh Amendment Bill 2019. Minister for Parliamentary Affairs, you may please move the motion. Madam, I rise to move that the consideration of the report of the Standing Committee. Order in the House, please. On Revenue, Land Utilization, Relief and Rehabilitation on the Government Bill number 9, 2019, the Land Acquisition Sindh Amendment Bill may be taken into consideration by the Assembly at once. The motion is that the consideration of the report of Standing Committee on Revenue, Land Utilization, Relief and Rehabilitation on Government Bill number 9 of 2019, the Land Acquisition Sindh Amendment Bill 2019 may be taken into consideration by the Assembly at once. Now I put the motion to the House.
Those who are for the motion may say aye. Aye. And those who are against it may say no. Ayes have it, and the motion is carried. Now the bill may be taken up clause by clause. Minister for Parliamentary Madam, Affairs. I move that Clause number 2. Clause 2 in origin do stand part of the bill. The motion is that clause number 2 in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say aye. Aye. And those who are against it may say no. Ayes have it, and the clause number 2 in origin do stand part of the bill. Now clause number 3. Madam, I move that clause number 3 in origin do stand part of the bill. The motion is that clause number 3 in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say aye. Aye. And those who are against it may say no. Ayes have it, and the clause number 3 in origin do stand part of the bill. Now clause number 1. Madam, I move that clause number 1 in origin do stand part of the bill. The motion is that clause number 1 in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say aye. Aye. And those who are against it may say no. Ayes have it, and the clause number 1 in origin do stand part of the bill. Now preamble. Madam, I move that preamble in origin do stand part of the bill. The motion is that preamble in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say aye. Aye. And those who are against it may say no. Ayes have it, and the preamble in origin do stand part of the bill. Now title of the bill. Madam, I move that the title of the bill in origin do stand part of the bill. The motion is that title of the bill in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say aye. And those who are against it may say no. Ayes have it, and the title of the bill in origin do stand part of the bill. Now third reading. Madam, I move that the bill be passed into law. The motion is that the bill be passed into law. Those who are for the motion may say aye. And those who are against it may say no. Ayes have it, and the bill is passed into law. Madam, अभी Agenda चलने दें. Presentation and consideration of the report of the Standing Committee on Revenue, Land Utilization, Relief and Rehabilitation on Government Bill number 10 of 2019, the Sindh Land Revenue Amendment Bill 2019. Yes, Chairman may please present the report. Madam, I rise to present the bill, report number Standing Committee of the Revenue, Land Utilization and Relief and Rehabilitation on the Government Bill number 10 of the 2019, the Sindh Land Revenue Amendment Bill number 2019. The report is presented. Now consideration of the report of Standing Committee on Revenue, Land Utilization, Relief and Rehabilitation on Government Bill number 10 of 2019, the Sindh Land Revenue Amendment Bill 2019. Minister for Parliamentary Affairs may please move the motion. Madam, I rise to move that the consideration of the report of the Standing Committee on Revenue, LU Relief and Rehabilitation on the Government Bill number 10-219, the Sindh Revenue Amendment Bill 219 may be taken into consideration by the Assembly at once. The motion is that the report of Standing Committee on Revenue, Land Utilization, Relief and Rehabilitation on Government Bill number 10 of 2019, the Sindh Land Revenue Amendment Bill 2019 may be taken into consideration by the Assembly at once. Now I put the motion to the House. Those who are for the motion may say aye, and those who are against it may say no. Ayes have it, and the motion is carried. Now the bill may be taken up clause by clause. Minister Madam, for I move Parliamentary that clause 2 in origin do stand part of the bill. Yes. The motion is that clause number 2 in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say aye. Ayes. And those who are against it may say no. Ayes have it, and the clause number 2 in origin do stand part of the bill. Now clause number 1. Madam, I move that clause 1 in origin do stand part of the bill. The motion is that clause number 1 in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say aye. Aye. And those who are against it may say no. Ayes have it, and the clause number 1 in origin do stand part of the bill. Now preamble. Madam, I move that preamble in origin do stand part of the bill. The motion is that preamble in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say aye. Ayes. And those who are against it may say no. Ayes have it, and the preamble do in origin stand part of the bill. Now the title of the bill. Madam, I move that the title of the bill in origin do stand part of the bill. The motion is that title of the bill in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion it may say no. Ayes have it, and the title of the bill in origin do stand part of the bill.
Now third reading. Madam, I move that bill be passed into law. The motion is that the bill be passed into law. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against it may say no. Ayes have it, and the bill is passed into law. Now presentation and consideration of the report of Standing Committee on Law and Parliamentary Affairs and Human Rights on Government Bill number 36 of 2021, the Sindh Public Procurement Amendment Bill 2021. Yes, Chairman may please present the report. Madam Speaker, on behalf of the Chairman of the Law and Parliamentary Affairs Standing Committee, Madam, I rise to present the report of the Standing Committee on Law and Parliamentary Affairs and the Human Rights on the Government Bill number 36 of 2021, the Sindh Public Procurement Amendment Bill 2021. The report is presented. Now, consideration of the report of Standing Committee on Law and Parliamentary Affairs and Human Rights on Government Bill number 36 of 2021, the Sindh Public Procurement Amendment Bill 2021. Minister for Parliamentary Affairs may please move the motion. Madam, I rise to move that the consideration, the report of the Standing Committee on Law and Parliamentary Affairs and Human Rights on the Government Bill number 36 of 2021, the Sindh Public Procurement Amendment Bill 2021 may be taken into consideration by the Assembly at once. The motion is that the consideration of report of Standing Committee on Law and Parliamentary Affairs and Human Rights on Government Bill number 36 of 2021, the Sindh Public Procurement Amendment Bill 2021 may be taken into consideration by the Assembly at once. Now I put the motion to the House. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against it may say no. Ayes have it, and the motion is carried. Now the bill may be taken up clause by clause. May please, Minister for Madam, I Parliamentary move Affairs, that clause number 2. 2 in origin do stand part of the bill. The motion is that clause number 2 in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against it may say no. Ayes have it, and the clause number 2 in origin do stand part of the bill. Now clause number 1. Madam, I move that clause 1 in origin do stand part of the bill. The motion is that clause number 1 in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against it may say no. Ayes have it, and the clause number 1 origin do stand part of the bill. Now preamble. Madam, I move that preamble in origin do stand part of the bill. The motion is that preamble in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against it may say no. Ayes have it, and the preamble in origin do stand part of the bill. Now title of the bill. Madam, I move that the title of the bill in origin do stand part of the bill. The motion is that title of the bill in origin do stand part of the bill. Those who are for the motion may say ayes. Ayes. And those who are against it may say no. Ayes have it, and the title of the bill in origin do stand part of the bill. Now third reading. Madam, I move that the bill be passed into law. The motion is that the bill be passed into law. Those who are for the motion may say ayes. And those who are against it may say no. Ayes have it, and the bill is passed into law. जी आप किस तरह से यहाँ से खड़े होकर मुझसे बात करेंगे? क्यों नहीं आप यहाँ से किस तरह से ये बात करेंगे? मैं आपकी जो है ना Now the House is adjourned to meet again on Tuesday, the 2nd August 2022 at 2:30 p.m.